Tin su gran evento di gran dia. E idea dje dia aki ta caminda cu McDonald's bay duna tur e benta di e Big Mac nan na e fundacion Centro Mana Obra. Esaki ta pa nos por yuda cu e gran causa pa duna un sosten na e fundacion. Esaki no ta, esaki ta no ta prome biaha cu bos ta haci'e y tampoco cu e Big Mac. So kumprando e Big Mac e dia aki bo ta yuda e ora ei pa e kousa. Sí, korektamente. Pa seis aña kaba sigui nos ta bezig ku e gran evento aki. I e aña aki tambe adishonal normalmente nos tin e vouchernan ku ta un Big Mac di nuebe sinkuenta. Bo ta kumpra un pre-voucher, anto e dia ei bo ta yega entrega bo voucher i bo ta tuma bo Big Mac pa bai kuné. Pero e aña aki tambe nos a agreda e Big Mac combo. Dus bo por kumpra un Big Mac combo tambe ku un pre-voucher ku ta kosta djes kuater sinkuenta i e dia ei bo ta yega entrega bo voucher, bo ta haña bo Big Mac combo, bo ta disfruta di un dushi combo, pero tambe alabes bo ta aporta na e bon kousa. E dia aki november 12 ku ta djasabra for di ki ora boso ta kuminsá? E dia aki nos a kuminsá for di shete ora minta kaba. Oh, trempan. I esaki lo ta na tur e McDonald's nan of un so? No, esaki ta na tur nos filialnan, na Santa Cruz, Cerro Blanco i na Palm Beach, na High Rise. For di shete ora minta kaba. Si bo a lanta mainta ku un bon hamber, bo por pasa tuma bo Big Mac, disfruta di dje. Esei lo ta available pa breakfast kaba e ora e dia ei? E dia ei, solamente e dia ei e ta available pa breakfast tambe. For di shete ora mainta bo por pasa tuma bo Big Mac. So if you had a long night. Si bo ainda bo no yega bo kas. Kere ami ta come gewoon normal mainta. Si ta tine normal ami ta cumpre tur mainta. Carolina, Carolina, conta nos un tiki kiko ta bai pasando na e McDonald's nan. Yes. Riba e djasabra aki. Des manera menciona, na tur McDonald's bo por pasa y cumpra un Big Mac of un Big Mac combo. Ta importante tambe pa menciona cu e vouchers nan no ta pa e dia ey so, pero bo por comprel y bo por usele te cu fin di november. E vouchers nan awor aki ta available na Centro Man na Obra. Obviamente esaki ta un ya un momento cu un compania manera McDonald's ta tuma e oportunidad pa duna back na nos comunidad. Centro Man na Obra tin diferente proyectonan. Dus eigenlijk e idea ta pa hende ya haya un oportunidad pa por duna back y a la bes come algo nice. Riba un djasabra bo por pasa na Cerro Blanco tambe. Ta bai tin actividad pa mucha vanaf Conta nos djes esaki dos un or. tiki mas. Sí, dus vanaf 12 or te ku 4 or ta bai tin actividad. Dus net in time pa lunch. Muchanan por bini, ta bai tin diferente actividad manera face painting y balloon animals y otro cosnan cu ainda nan ta bezig ta plan. Pero in ieder geval muchanan por bai have fun un rato while ja, bo ta have lunch eigenlijk y duna bek. Esaki ta na Cerro Blanco sí, pero tur McDonald's ta bai participa den Great Day den e forma di cu na momento cu bo ta cumpra un Big Mac of un Big Mac Combo, e fondonan ta bai pa Centro Mano Alright, bo a Obra. mention un rato, bo a menciona un rato pasa e vouchernan. Mi por lo por cumpra sin e voucher tambe? Sí. Ok, ok. Alright. Sí, adicional na esaki, nos tin un meta, tur aña nos un meta, y e aña aki, E meta dje aña aki ta pa nos por yega 1310 Big Mac bendí. Dus mi ke hasi di akinan mi ke hasi un yamada na komunidat di Aruba pasa bo por pasa Centro Mano de Obra den e restaurantnan tambe bo tin vouchernan disponibel. Bo por tuma bo voucher si bo no tine si bo a sali Un kai un trip, bo no yega kasi ainda shete ora meinta, pasa McDonald's sin voucher, kumpra un Big Mac i asina bo ta aportá na e bon kousa ku nos por yega na e 1310 Big Mac riba e dia aki, ku asina ku nos por duna Centro Mano Obra un suma, laga nos bisa bastante representá ku nan por sigui drai kuné. Si tin kompanianan ku kier partisipá, nan ke kumpra dje ora ki kaba, tin un manera tòg ku nan por bisa ke ami ke kumpra tantu, bo sa, pa mi yuda e kousa. Sí, nan por acerca Centro Mano Obra of cu nan por pasa McDonald's tambe, cu nan por cumpra e voucher y asina cu nan por tambe por aporta cu e bon causa. Nice, hopi great mes. Esaki ta hopi importante. Dus companianan cu kier participa, cumpra, cumpra nan, cumpra bo vouchernan, parti na bo trahadornan pa nan tambe por pasa. Correctamente, bo ta cumpra, bo ta haci Centro Mano Obra un gran fabor y tambe bo ta motiva bo empleadonan cu un bon pan. Sigur ku si. Lo bai tin un ambiente tambe, kon esaki lo bai ta na e McDonald's nan dus? No, e aña aki nos no tin bisa masha kos, ambiente, pero nos a konsentrá mas tantu riba McDonald's Seru Blanco, kaminda lo tin face painting, balloons. animal balloons cu aki. Anto nos a bezig tambe pa wak, ok, kico mas nos por agrega na e dia aki pa dia un dia placentero, tambe leuk, cu tur por pasa y disfruta. Ki ora esaki lo bay ta? E balloons nan esey pa e mayornan sa? Esaki lo bay ta entre 12 y 4. Cu 12 or cu 4? 4 or. Dus net, net un ora, come por yega, come, mucha por come, dal un almuerzo, y tambe cu por hunga, y tambe lo por tin, laga nos bisa, gift nan, premio nan pa e mucha nan. Misa si kier agrega algo mas? Well, mi just kier recorda tur hende cu eigenlijk esaki ta un momento pa por duna back na nos comunidad. Vooral cu nos ta wak e fin di aña ta yegando. Centro Man na Obra ta echt yuda diferente clientenan, ongeveer 75 cliente, pa asina nan por sigui develop nan skills, pa nan por eigenlijk idea ta yega na un trabou pa sostene nan mes. Nan ta personanan cu tin diferente limitacionnan, pero hopi habilidadnan, hopi biaha habilidadnan cu nan man, nan ta hasi cosnan manera carpentry, nan ta hasi gardening, nan ta traha bela y otro cosnan cu nan man y cu e fondonan cu ta, ja, drenta pa locual cu ta Great Day, nan por sigui upgrade nan machinery, nan por upgrade locual cu nan sa, nan por volg les y a sigui cu locual cu ta na parti di desaroyo. Dus definitely mi ke invita tur hende pa do mee, duna back na nos comunidad y sigur e grupo aki pa asina nan por sigui develop nan mes y yega nan maximo potencial. Nice. Nice. Danki mi mas pa ta hunto cu nos.